Hello, nyob zoo os. Tau ntev tshaj plaws li lawm, tsis tau los thaij nees, thaij video, thaij npaj leem rau nej saib na. Hnub no ces kuj yog hnub uas peb sawv kev mus ua tshoob ua kos na, kuj yog ua npawg Yim lub rooj tshoob na yom. Tus phooj ywg na, phooj ywg yuav poj niam tas li ces tshuav yus ib leeg lawm xwb, kho siab. Noj mov, xiab, noj mov. Thaij peb tus me tub ntsais na. Peb tus me tub ntsais yuav pais hlob quav npua seb nws yuav hlob li cas. Ib chim vas ntsis tsaug zaub nrim tej tub ntsais noj tas yog. Tsis tseg li. Noj mov, los nrog peb noj mov lawm, noj mov ces peb yuav sawv kev mus lawm. Qhov twg no lwm? Cuam Thoom los? Puas nram Naj Yab ncaim Naj Yab mus los? Tsis tau txog thiab. Ncaim pem toj no mus lawm. Noj mov ces mus lub pab no. Nrog peb mus na, nrog peb mus, caum peb mus saib lawv tej teb tej chaw tej zos seb zoo li cas. Hnub no ces peb yuav mus ua tshoob ua kos lawm na, es khoom mas ntau tsis ntau. Npaj sawv kev lawm, ib chim peb mus txog nrad, ib chim mus txog nrad mam tso nej saib na. Peb tus niam tais ntsuab ces tus ntawm no, ho tus nkauj nyab tus lawv qab nrad no. Peb ho tshiab vais luj na, peb hnav khaub ncaws nplog xwb. Ntawm no ces peb tab tom npaj nce tsheb yuav mus lawm na. Ib chim mus txog nrad tsawg moo li cas los no, kuv mam li tsom rau nej saib dua na. Peb mus ob peb leeg thiab. Koj mus tsi a? Noj tshoob os. Koj pais ua tus dab tsi? Hlob quav npua, tshab phaj laub caw koj las. Tshab phaj yom. Mas koj tsis pais mas? Pais caij tsheb nrad. Ces tus no yog niam tais ntsuab, niam tais ci, niam tais ci, Thaub Vam Hlau, Thaub Vam Lis, Thaub Vam Lem no nyob tom no lawm. Nce tom tav xwb mas. Tus poj niam mus no. Twb pais pauv zog. Coob no peb lub tsheb zeem nkaus. Ib pliag ces laib sawv xwb. Ntawm no ces kuj yog peb los so noj su na, los noj su ntawm lub kwj ha ntawm no, noj su tag peb mam li mus. Pais nram no. Ua ntog no cov ciaj ntawd xwb. Tsis pub nej mus nrog lawv sib cav sib ceg sib lob dej lob cawv ntej, sib phim na. Kuv thaj li na yog tsis pub kom muaj li na qhov ntawd na. Tsis tas li ntawd los hnub no peb tuaj xeeb neej xeeb tsav ces luag tej neej tsav tej dab laug tej phooj ywg sawv daws tseem hais siab peb cov tuaj no zog los hnub no peb kuv thiaj ua tib lam rau tshoob rau kos rov qab los vaj los tsev. Kuv hais li ntawd xwb, tsis muaj dab tsi los nej cov hluas nej txuag lus me ntsis na. Nyaj tham tau yog, tham tau kawg, tham hluas nkauj. Es tsis tau sab heev ntxiv tseem hais tau tau lus. Ntxiv kom. Yus hais tias yus muab kev cai tshiab no ces lawv tias kev cai tshiab yog nej tsis yuav pem nej no tuaj ces nej Tam sim no ces los rau mov, rau mov noj. Faib cov nqaij tso pem no ces mam li noj, rau qhov coob coob ces ti ti thiab tsis txaus noj na. Ces faib qho tso pem no, ib co noj pem no ib co noj nrad na, coob ces tsis txaus noj. Los lawm nej na, los. Coob coob na koj ces txiv pem no tau. Thov me nej, thov Vajtswv. Nej ua nej thwb tias. Nqaij qaib. Los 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 nej na. Yus tuaj kom taw qaib xwb. Tuaj no thiab. Xav noj cov tawv xwb. Noj mov, noj kom taw qaib xwb yuav. Qaib na. Yog tuaj tuaj ib hnub no plaub ntxhov tas li os. Noj su tas lawm, noj su tas lawm ces npaj mus lawm xwb os. Ib pliag yog mus txog no los mam li tsom rau nej saib dua na. Tam sim no tuaj txog twb ze ze lawm, yuav txog lawm na. Tam sim no ces peb tuaj txog kiag lawm, txog kiag niam tais txiv tsev lawm. Ces lawv yuav mus tsev. Mus tsev ntsaig. Mus los mas, cas koj tsis mus koj tsis los. Pais los saib. Ua yus, ob peb hnyav lawm thiab no. Pab no mas tsis tau pom dua thiab los. Los ntsoov coob tsis coob thiab los. Ua tas no dag muaj.